Inniu be muid dhearadh T-Léine dar go tain agus tá cúpla rud teastáil. Stampaí, spúinsí, peann, scissor, T-Léine, cairtchlár, fabraicí éagsúla, scuaba, péint agus taise. Inis níl chulacheán go na rudí sin na teastáil, béidir nach chul sigar na spúinsí úsad nó na scuaba úsad, tan ráhatsa. Agus tosa muid béidir le na stampaí seo ar dús. Mis go le de féintáil. Chur me dá dhearadh é seo. Má go le stampa seo chlúdú, leis péint. Cámaid in na cínsa go se clúdaí ar fad as go mo hón péintir. Mar ní me gur me spásan é an. Nis. Nuair tá mo hón péintir. Agus nuair tá sásta leis. Be me ná a chuir síos ar an T-Léine. Nis. Breann teasin go deas. Ar ailm mar sin. A chuir dús din cínsa go cairtchlár agaise is just a T-Léine mar tá amsa in seo, mar sin sábhail se an T-Léine agus ní imó se chríd go dtíon taobh eile. Nis, meas tú cinát gur me seo. Cur me an seo. Nis má go le brú síosad go má. Agus din me cínsa gohfuil chola fórtó hís ar an T-Léine. Má stampáil síos. Agus teasin go háling na hfuil. Wow! Nis, pug me ceann eile béidir agus measa cin ceann. Táingin an réaltalum. Béidir go núsadach me gurm. Or buí. Tá buí. Nis se buí níos láidre. Ach, tá fatsarm nach me se le feicáil. Mar sin béidir go guring beagán gurm, isteach an seo freisin. Agus is féidir íb se sé na freisin, tá ráig i héin, is féidir let na dahannaí a bhasca, níl dochar bin sin. Agus breann se go háling i go deire má bhascan tú cúpla dá le chéile. Nis tá se go deas, glas. Cámaid in na cíns go mhón péintir. As gúil se clúdaí ar fad. Sean go te sin sách má. Nis má go le rud céannaí na ríis agus caithma a rú síos go má. Umid ré? Caithma a rú. Caithmaid in na cíns go chola charneal cho hís. Nis. Go háling. Nis mag le cro eile a chur sa lár an seo, gus me gearra béidir dá gurm úsáid. Ní mag le stampa úsáid an tám seo, tá mag le féintáil me héin. Cur me béidir crí sa lár. Agus din cínsa tú gúsáid an péint, ceart le haid na fabraicí tá gúsáid. Mar cá tú na cínsa go naibríonn an féint ar an séadach. Go háling. Inis má go le cúpla píosa fabric ag deamú síosa ach gear má cúpla ceann eile amach ar dús. Nis, béidir go guring it seo. Hús an seo. Inis, siod taste specialta le cur ar abric mar seo. Bhí cuairmach leis. Din cínsa nach gurann tú ar do chud éadaí héine. Tá sásta leis an T-Léine seo inis. Agus sinna an T-Léine críochnaithe. Rialt, crí agus blá.